Arphuh wo je ma phaimo khe, Korbouh ni Moyol Chudri, chini sonmanito sir Sojonto Reang, bung keha somaj no notice o hoih. Bini bektigoto babe no notice ya khe rai uposthit ong ha. Khe advisor ni pho ang ma no, tre ro office staff ba kintu uposthit onglaipai pore khe kauthai ka thanng ha. Abo khe broi chudri ni bepar no. Khe notice rinaiha bsa pho saphi ha, aro bini loge thanng ye broi chudri pho saha khe ye, bo lai thanngnai gongra ni abo tarik sarik le ang thing ye note tut kri ba soi ri mai ya, bo bichar wo Kaskau Rai Porishod no ktuamo ni bisoi, khe ktu ni khe je bisoi no ktu ha. Abo bisoi tui ye chung arphuh wo joto phainai para ni chudri, houhgra, jagra, brom nang, takhu khula sing ye bises alochona khelai no tini ni tarik yo no notice hoih le ha. Jepho bo kauthai no salai pho nai gana hing ye. Abo arphuh ni agenda ro brouh joma wo arphuh chung 21 jona total. Oba koti rai kas bo uposthit ni khui khe brouh sa arphuh wo 20 jona ka tong ha. Khe tini chung soba ching si nai, soba ching ya khosni skang. Chung tini ro chini somaj ni holo chini bru ni ong ye singra ong thanngnai, rchahmung krung ong thanngnai, rchahmung krung ong thanngnai, aokchai krung ong thanngnai, dormo no ong thanngnai, kormo no.